Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, jumpa lagi bersama saya Arta di channel Ramuan Desa. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan info kembali mengenai yaitu obat batuk tradisional alami dengan bahan yang sangat mudah kita dapat, dan teman-teman wajib mencobanya ya agar merasakan khasiatnya ya. Baik, langsung saja tanpa panjang lebar akan saya praktekkan bagaimana cara meramunya. Oke, pertama sediakan jeruk nipis ya. Jeruk nipis seperti ini. Setelah itu jeruk nipis ini kita iris-iris atau kita potong menjadi beberapa bagian. Simak video ini sampai selesai ya teman-teman ya. Oke, seperti ini teman-teman atau bapak ibu. Iris atau potong-potong menjadi beberapa bagian ya. Lalu peras ke sendok ya. Takarannya setengah sendok makan saja ya Bapak Ibu ya. Oke, seperti ini Bapak Ibu ya. Setengah sendok makan takarannya kita taruh ke dalam gelas ya. Setelah itu bahan yang kedua sediakan kecap ya. Oke. Lalu tuangkan juga kecapnya ke sendok. Takarannya setengah sendok juga ya. Jadi 1:1 sama jeruk nipisnya teman-teman. Setelah itu lalu kita aduk. Oke, aduk seperti ini sampai benar-benar tercampur. Oke, sudah tercampur Bapak Ibu, teman-teman ya. Ramuan obat batuk paling ampuh sudah selesai ya, seperti ini ya teman-teman ya. Silahkan diminum satu hari cukup 2 kali saja, pagi dan sore ya. Insya Allah tidak lama kemudian batuk Anda akan segera sembuh total. Baik, selamat mencobanya. Oke teman-teman milenial dan Bapak Ibu, bagi yang belum subscribe silakan subscribe terlebih dahulu di bawah video ini. Dan jangan lupa nyalakan pula loncengnya di sebelah kanannya ya. Baik teman-teman milenial dan Bapak Ibu, terima kasih telah menonton video pendek dari saya, dari kami Ramuan Desa. Sampai jumpa di video saya selanjutnya, semoga bermanfaat. Saya Arta dari Ramuan Desa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.